Idan, a ga mene karta ta ɲa ke ta, fukki i na kona dangani, a ga na ɲa kalle be ke, ke na kara. Xa, i daga xadin xiri a do sedano, i ga wosiye ke be konno, i na ɲa seda i ken ŋa. Ken palla ti dangani, xibaare ke be geni, i di ko nanti i ga na ko, a kalle ɲa na noxondi. Idan, a da soron xiri, illi, soro ku giri, a ke ɲi me jiken ni xa kaŋa, soron ga na gobo, i na xanjondi ma yaxare ke wa xibaare ŋa la. Yaxare ke na giri xibaaren kamma, a ken kallen na bugay. Idan, sorolli i na yaxaren xanjo, yaxaren ti kala kala, fo kana ke kowa. Sagar suye ke mene ke be deberi lenki. Gella la ni taga, ama serema do mo suyini a kundu. Way, ama dum ke me xa deberini xa, an ga i na ra ho a mugiya. Ma ra ho ŋereya, fo kana ke ɲa ko, i ti ayi, ay megeti kempe, alle mum paba ni, yaxaren ti ayi, fo kana quoi. Idan a sukuru. Ken palle gonti, a ti xibaare ke a kiɲe kebe a kiɲe xempenŋa. Yo, sadi ga kono ti n cigi n daga salli jerege hila. Bawri xomi sere, sire sugedi an ga ba hi xotono no ŋani a ga na ranga, an ga ɲini, a ga na ɲi salli jigantiya, yo wa daga ni moxon cirondi salli jike, bawri salli jini noro xora ay sere ndangani. A daga salli jerege, a duguten palle salli jerege ke arentenŋa, kata kudaŋa i na ra ko, xo maga koni nanti a koŋen palle kalle ɲa na no ŋa, ken na deberi ma, a wa ɲini ken ke, i wa salli jindi sononte ɲani. A di ɲi selingam, selingu ku benu ga ɲa maxa gamma i go ɲi selingi ke di, 60 seli ɲaxare, ken ŋa gammanu kure. Wulle go xa ɲa maxa xa. Parce que comme nabura kumi, nabura gume ɲani quoi. Ho gabe mirante ɲa maxa. Idan wulle go xa ɲa maxa xa, arinte ke a toronŋe di. Wulle ke a selinŋe ke gangunu, a wa sehene selinŋe ke dangani. A wa selinŋe ke kana. Wulle ke ga selinŋe digamburen kono selinŋe ke dan. Paru selingamma ke di seli ɲaxaru ku ga dome, a ɲaxalinte ŋa ti ken ŋa. Idan wulle ke ga, a ke ɲaxeŋe xibaare be ga tadi i kama ke hay de gana kara. Idan a xusa selinŋe ka ken ŋa. Nanti selinŋe, an ke ɲaxalinte ɲani, amma tu xibaare be ga tadi ba. Selinŋen tadanga a tangin kana kundu ndimene xa deberi. A ti xibaare be ga tada ante tuba. A ti ken ndimene xa xibaare. A ti n ke nta ho, n ke nta xibaare tana, xibaare tu nanti ken ŋa tadi. Idan wulle da xisa moxon ko selinŋe dangani xibaare be ga tadi. Nanti ke yani i kama ke di yaqqen naxa, banna ke di yaqqen naxa, a ti fo ke xibaare be ga na na kowa. Bon, sere xante tu kebe geni, mais banna nda koy nanti gana ko kalle ɲana de. Yaxaren ti fo kana kowa. O ku sunonto ŋa ti ken ŋa, an ke ɲaxalinte ŋa ti ken ŋa. Ken ni xomo geti ke ga gilli salli jira, salli jira gira ke ya toronga kunda a ri talla ga honna i diga muku terinkana. Selinŋe xosanta ti wulle dangana. Komi kun xante to xananta ken ŋi diga muku muku. Dabanu, dabanu ku. Selinŋe xosanta ti wulle dangana a ti. O kama ke haqila deppe ɲimme yani, haqilente. Haqilente, ken palle ke ma kiɲe ke. Wulle tarangana ti kammo. A tarangana ti n ke hay gamma bane yani n ke. 60 seli ɲaxare hay n ke wure. 60 seli ɲaxare ge n wure, n ke bane yani, awo n bane yani su kinai. Waxati an na ho yugo deberi kena butu. Waxati o na ho deberi hibegi ila lumono xadi. Ken ni 60 ay n ke maxa, ken xa ho wonta ken maxa yaxare bane hale bane koloti. Idan a gan xawa he, a do yi yaxe kena xa, i gan xawa me suturni do hinu beno hingana xoto xoto, a gan xawa ne ti karabe, a ken na kori ken tunu. Est-ce que haqila lo wa ho dangani ken di ba? Wulle taranga a ti ken nenendi ɲana xo kamma xo a ken meri simma xo meni nenendi bane yaxare bane gana amma. A ta, a ti ke gana ɲa a place ŋa, ta ma kiɲe ke ŋa. Ta hay hera kutunu guma yi guwai, a na guma ke wara kompe noxondi, i ke gana ɲi. Ken palle a na yaxare ke ganku kompe ke noxondi nan talli, i haju wa hila sabi gi moxon kono, yaxare liyen palle ke ta, a na holla xen coxoy do yaxaren. A na jane ke wutu guma ke, a na yaxare ke ketu. An da yaxare ke ketu. Yaxaren na, a na ketu ma ken ga he, yaxaren na ketunde ke di, yaxare ke na daga kara. Ma ken ga he, yaxaren ga na tu nanti ke ta ketunde mpayi jogini ke ta me harni keri. Idan xibaaren xa ni do ke a batten ŋa yaxaren na ti a na tuubi nanti n taxa tirindini xadi. A na giri xanne xibaare ke kamma. Idan ken ɲa ni ga na ɲa digamen koŋen na bugayi saketi kallen xa na deberi. A giri ken ko, banna ke a kilun da ken digame raga. A ta kilun da digame ke raga. Idan a fanka kamma nanti na ken deberi. Bon, a ti n kenuwa, an maxa daga, an xalle ke, xadi na maxa daga ɲa xo ku nenen du menu benu ga dangi xibaare ku, n paxa gidi masadangu benu ko, an maxa daga ke me ɲaŋa, xo a giri ke be ɲi yaqen ŋa. Idan, haben ti ke ya sababun ni n ke kenu an dangani. Yo, le ɲaxaren ta raga ti baba xisa ma timme, an ta a hanka kamma a ra wa ɲini a ra me ɲa yaqe ke. Idan, a giri ke be ɲa yaxaren ŋa n pa ke ɲa ko keta. A ta di lemme, a ti do yen palle konpe no, a ro konpe noxon di, a ra yaxare ke xiri. A giri yaxaren xiri, yaxaren lo ke ne konpe noxon di, a ra konpen coxo. A ta dangani li yere na digame ke kono an dangani na kota na kara na ɲi sere ma sere kutu ŋa sella ŋa, xa digame ke ken na ko an ken bane dangani. Yaxare dunge ya, yaxare lo ke ne, yaxare ŋa ro ke ne, a ra konpen coxo. A ga konpen coxo, a ra jane ŋutu. A da yaxare ke san, a da yaxare ke xalibisa siri. Kita ko mengere ko moxo be. A da yaxare ke xalibisa. Ma yaxare ke ga mamene buru ŋa ni, a ta da ŋa ni, tani warata Allah, ti n taxa ke me kono kita. A ɲampi maxa i gere ke be me ko, me amen taxa bakira xene kita. I giri digan xannen kamma. Idan ken pala ra holla xen ŋuɲi, yaxaren do yigon bugu, a ti jaman na ŋa ni n daga kita, yampa, ya ɲi geti, a na ko xa c'est bon, a wo seke kita. Idan jaman cu ko manten cu ɲaxali. Idan i ri biranta ŋuɲa kundu ŋa, ma kallen ŋa normal ŋa rini ya, man xa ŋe tana maxa bugeti. Biran be Saharizaadi giri habe ke digan xanne ke mugu ke ŋa ni tunka ɲugo ke minisiri ŋa a ga duguta xisa ke ya dangani. Ya ti baba ti n da n xisa mugu a giri ŋa. A ti xa baba fo ke ken deberi ya. Duro xota ni ɲaxande. Maxa wuce ɲi me lato ni me ɲaxande. A ga na ɲa ke be ŋa baka xalay. Idan haben de a moxon cirondi, na hare ŋa ra kati tunka ɲugo ŋa nanti dire ɲaxare ŋa rini a na ke ɲaxi. Tunka ɲugon ti bismillah. Yo sadi ga daga na, Saharizaadi ti xoxone yaxare ke da ke ŋa ni Duniya Zaadi, a ti Duniya Zaadi. A ti o ga na daga. Ŋa sere walla rini i na ran xiri. Gella ŋa na ri n banŋen ŋa. O dugutoyen palle o hajunun ŋa, ay loyen palle keta, o dugutoyen palle o hajunun ŋa, ŋa hare walla katta ŋa na ri. An ga na ri, an na ti n dangani tata. Eywa, sado o ga hatene me, ŋa murna maxa, an na masalanŋe go koni n dangani masalanŋe ke be ŋa n cimmanate. Idan an ga na ken ko, ŋa n xawa n jaabini ke be, ŋa na n jaabi ke ŋa. Ma Allah sa, Allah sa, a na ko hoy, a na o i da i ko ke kamma. Idan i da yaxunde beri, huttun keti, aywa, yaxaren nan xawa rono wuron ŋa. Idan wuron ŋa ro, i daga yaxaren cunci. I ga n xawa daga na cunci, waxati ke be i daga cunci. I ga daga cunci tunka ɲugon banŋen ŋa, soron canxi. Aywa, i ma ɲa xun ga dangi, yaxare ke ay me gara tu keta nanti, peut-être tunka ɲugon do préparation ɲa hamu ya ga mulla na gollu bire ɲi xay. A ta dangani bawri sere xaranŋunte ɲana fahamunte ɲini. A ta dangani ti ya hoy go muruna maxa ra jakisiri. Yan pala ta ra ti wa hoy go muruna maxa gella ga na dungi dangani ke ŋa wa gemmiya. A ti ken ni meniya. A ti i gira ɲa i xoxone yaxare ŋa no ŋa xo mi soro hilli bana na i haba maxa xo ma ga tu moxo be. Idan i ya mulla na fare ŋa ra katte yalli i da na sereme. Bawri i soro hilli bane yani ke ke ŋa na daga ke ya ken ke ŋa to xono ŋa ni i da na sereme. A ti a dangani a ti problème nta ken di. Yo, ken ni a wunu. Tunka ɲugo ke meratirni nanti a wunu meniya. A bugu de xibare ke. A ti problème sunte di. A ta na hare ŋa ra kati i xoxoni ŋa alli. I da sere xey, tonjol ni yogono xey. I daga a do xoxono yaxare li. A geri a taxu bere ŋuredun ŋa. A taxu bere ŋuredun ŋa. Xoxone ke i do masalanŋe ŋa me. Ken palle wucce ga kara a ta dangani. Tata, na mura maxa, an na masalanŋe go koni dangani. Masalanŋe ke, ken na ɲa o wuro masalanŋe ŋa. Laga an ci mana texa. A ti a dangani gilli tunka ɲugo ŋa na dunŋe. Kannen te di ŋa ken deberina dangani. A da kun digamu ku ti diga moxo siri digame ke be, a da tunka ɲugo ke sondome nxawondi a dunŋa dangana masala. A ta dangani a ti n xoxone. A ti a xibaren kiɲiya masalan ponundi. Nani i manke tunka ɲugo yigo yinunŋa, tunka ɲugo keni maralinŋe ɲayi. A da xibaru joppa kundoy. A ti tunka ɲugo keni i maralinŋe ɲayi. A ti ta jagundana yigo xa ɲinunŋa. Gelli jagundanunŋa banna xoreyani. Kotayi a bugu a ga terene kati debe goy. Idan a daganten ŋa nonŋa toyen ga humu a taxu i ti soro hu yogu yogu yuro wure. A ta kudangani i na du tumandi nonŋani. A ra temere ɲugonu bagandi a kamana ku ɲiga. A ga duguta temere ke yigandenŋa. A ra temere huncen cedi. A ga Aywa, a xusanta ti i danŋa ti ken ga ɲa ga ɲa kundu kita, i dan ti ken na gare ken na remme ke tilli tey quoi. Idan i da giri, yaxare kebe ga, yaxare mpana ke anti i na ɲa na lemme ke, komi ke ken ga maxa ɲa ci sire kita, ci kita, i na ɲa na lemme ken ŋa peut-être ya yugu manke, i go na ken giri gumbon ken ŋa ke, moy da wakitene ken ŋa. I do gumbo ke giri, gumbo ke, i da rinten ŋa xusanta kaccen kutu. Gella gari ŋa ra kaccen kutu, a wurun telli kacciya. A toxo suse suseniya, a wa wunu, a wa xasana, a wa suse suseniya. I kori ho ho hamunu kedi. Xa hinne on koniri iya, in toxo tunga hibe deberni. A wa suse suseniya, a wa xasana. Nti nagana ke dangani kenna lemme wara, an nan daga te an na liti na tana hibe ga tike. Aya ke xusanta tarangani ke ngani ay a gida ngara ke, ay garan pana ke. A ta dangani ti ay, xamu ga ke wara, ke an xawa ni, ke a sere ni xara ke a dagandi. Ke ga moxo be, ke a cien pointeni. Xa ke may go ke mer laga, na ke hinne nun dara ga quoi. Ken be a du wara. Idan i do na tanari, i di ken dagandi, i di i sallun deberi. Aywa, a daganden palle, a ti, a toxo, ndagana ke dangani. Ta do gumbu lemme ken daga, bon, a na a korose sirinŋa, a na kippe sirinŋa quoi. Bon, do gumbon daga, a do ci benu gan xawa dagana. A do gumbo ke ga daga, a xusa tolon, gumbo ke xusa tolon ni kanya hila. A tolon ni kanya hila. A tolon ni kanya hila. Kata ga kiɲene na worunŋa. A ga daga, a di leɲaxare yogo wa na gana ke xa maxa. A xa xaranŋunta xoore ɲaani. Bo kun killu xa a ga ɲa gedi ho xara kun xari. Habe nga ro kan noxondi noxo be ta do gumbo. Parce que lemme ke di, i ko ke di, i re ɲaxare ke a ɲi ka ke di. A ga ro kan noxondi a ti i haba dangani, habe nga kuɲindi biranbe. A ti i haba dangani, a ti baba. A ti baba, an ken xa, mene xa n cere mando, wandi yugu ɲaga ro ni nke kamma. Idan a ga ra ken kono xobe, a ga kiɲeno ŋani, cigon commencé tunka ɲugo lagana. A ti xoxone ndanga, a ti ŋa sikki yere. Xoxone ke ta danga, a ti a masala ŋullu ŋunni. A ti xoxone ndanga, a ti andu ko a mugu, gelli xummene tunka muɲugo ŋa ma ho ɲaŋi ŋa. Nga kebe kono, ke ŋa lingono ke xay. Tunka ɲugo ɲime da a simmi noxondi nanti a, ku xisanu, ku mona kintonni, yo, fo kinna wara na xisan tenterinka. Aywa, i da xisan ŋa da kullunŋa i sow, xoxone nxa daga i noxunŋa. Aywa, ille nga kere, xoxone likati gidenŋa, habe ngeri, ille nga kere, lemme ke haba da, a ra kasanko moxon cirondi, nan tolongo tunka ɲugo mpalen banŋenŋa. Parce que ke maxa keta ke gana kiɲene ke ga ɲini i wa xibaran ko ni da nanti, aywa, lemmen kara keta a na a kasanka. A ri kasanke mulli na ŋutu na ri hakke ŋure, a daga, Yo, a ri ni tunka ɲugo ɲimme wa pale noxondi, gollen joppe, a ya taxi buru noxondi, gollen joppe, ga kitu benu deberini, na kun deberi, ga hinu benu deberini. Ba ken xari, xayna ho konada, ale seme. Ale seme, an ta to xibare be ga tarixa. Yo, a xama hoko. Tunka ɲugon korti, yanqe ŋa, a yanqa sage yanqana, waxati ŋa na ɲi waxati makiɲe. Xisanu kulli ŋen cabuda. Tunka ɲugon ga yanqa ga daga, geri kenni xoxona xare ŋa no ŋa xadi, a ti tata, a ti o geri masalan ke wara noxu be, gella ŋa n kontinene. Sahar xosanta ti, a ti gelli nti na gana dunŋe ke ŋini tunka ɲugo haqilante ke. Tunka ɲugo ke be di haqilun ga dome. A toxo jakkini. A ti gella gana dunŋen dangani. Aywa, na xisa ke kutten timmandi. Bawri mpottan kine ɲani. Nta xawa ho deberini kebe a ga a sunondini. Yo ŋa na kebe mu deberini en tant que o ga be, o ga me kamma i godo yaxare. Wani me demandano ŋa. Yo, hino gonano lawa haqilan tirindini a kamma. Yalla gana dunŋo dangani, o ganta déranger ni, o ganta sugulana, aywa, na continue hoyenga. Tunka ɲugon ti basi ntiri, ya ti ken ti basi ya. Xa continue, xa continue. Xa continue xisa ke, na xisa ke timmani. A ta dangani, lem ɲaxare, o geri wara noxu be, le ɲaxare nti baba. Mini xani an ga na i ronin kamma mando wandi yugun garo sage lonin kamma. Nju ma haramu ga ti ke be, a yugo be a gi ɲaxara gi ɲaxare. Haben ta dangani, a ti mini xa diga mini ke. A ti ndo mini xa i golli katan. A ta dangani ke ando ke be hayi geri kundu, ke gumbo be hayi geri katinga kundu. Ke tamma to nanti ke ni goni. Haben ta dangani, a tondo gum, a ɲi mese ndo gumbol katta ŋa ne letini ken ni goɲi. A ti ay, a ti baba, a ti ke korte ɲa gari ke ɲa kundu. A ga simana gumboy, xa ke ti gumboy. A ti ke ni sereɲe. A ti ke ni sereɲe, sere be gere golle ke ɲaŋe xa, ŋa kamantu. Nda kamantu. A wuri a kama, nda su xara noxu bane, an kitana ke golle kundu debere. Idan haben ti ha, a ti tiyo. Yo, i gon korti kati tunka ɲugon banŋe ŋa. A daga tunka ɲugo, a daga kati tunka ɲugo. A korti kati jagundana ke, kebe remme ŋeni gumbo ke. A ta dangani, a ti patron, a ti xibare go watani, mais musima ngara nda hila. A ti kenni miniya. A ti alle me ke, gumbo ke be hake. A ti le ɲaxare ke, komi tuwaxu yogo a maxa, i gundun killu kudi, ken ŋeni kortin xibaaru kudo henuku, a da xibaaren xara. A ta geri gumbu lemme ke ŋeri ta, a ti ndangana a ti ke ti gumbo ti keni sereŋe. A ti yaxare ɲanda ke korto kundo, ama ke bani xa korto, a da di ma korto dome. I geri hamu moxo be. Yo xa, kille yi maxa i raga deberini a ga sagini moxondi. Habe ngeri ke mugu a do igo i ra me sama kati igon kanga. A ti i ga kine a ta dangane a ti ma toxora. An pa wara ke digame ke yande nga est-ce que tonŋu ɲani ba? A ta dangane a ti yogo a ti tonŋu ɲani. A ta nda tu kam moxo. Yo, a ti kenni xibare tanayi. A ti xa Alla gana dunŋe. Moxo yi maxa an gana ken deberi. Aywa, an gaba Alla maxa a wa sagini moxondi. A ta dangani gawri, a do gumbo ke geri. A wu, a pera ille soyini. Habe nda tirni nanti meneni. A ti wuwa, bawri, an do gumbu lemme ke, an do kebe gumbu kebe haxari kundu, sere ɲani ke. Yo, sere ɲanda korto, xayi, kenni soyi mana, i wi mana ke geri kebe, i da ama ga korto, xa ama ken kara de zanan duguta. Yo, après a bugu ti xibaare ke kutte ŋa ra moxon ko, idan, habe ke ti a dangani, yalla arana, a jarana kam moxo, na sagandi moxondi. A ta dangani, Alla gana xanu, i ra wa jarana. Yo xa, nga kebe murna xa maxa, gella xa gana dunŋe. Haben ta dangani, a ti an gana ken deberi lemme ke ga sagi moxondi, an paxati kebe ko a gana sagi moxondi. An ɲi motu nanti nabure ɲi maxa. Gore be gi maxa an paba ga, ken an paba ga kittune kenga, ba wuri go ngabe ŋa maxa. A ta n paba ga kippene gore be nuwa. A do a ga naburu sefe waren kamma, i ra ken daga ndaga dangani. Lemmen ti, le ɲaxare, yaxa yugo ke, nagana ke yaxa ken ta danga, a ra ɲaxare ke ta danga. A ti, ayi. A ti ke netenten ta xati a kitiro hono ko nan tana ke ɲangi abada ngi netenten ta ti kenga. Dan howani na hadamarenmu xana me dema xeerin kamma, kem na ha muren dangani iri ɲa ti kenga. A do lemine ke xa a ga na sagi moxondi xani o yaxindi me. Na ɲi nda kine na ɲa da yaqe. Gella ngana dunga kenga. I gonti basinta kendi kenga ɲana wa naburu kubenu ga n paba maxa xadi, ken xawa toxa maxa xadi. A ti a hillani ngini kebe, a ma tugunne kebe, a ma xore kebe gira golle ke ɲange. Fo kana dungi dangani, i na sama, i ga n xawa kebe deberini, i na ken deberi ken palle. I ga ma ken deberi su, anterni toxo quoi, bawri, i wetu sere be geni quoi. Wa a tu a ga rini heranu be tananu kutu. I gonti ta lela bangenga. A ga kebe deberini a na deberi, ken na lela bangenga. I kere me kenan cagi moxonde. A ken cuko humante, naburu ku i dagantenga dangani. Idan, a da yoke goriti, a ga yoke goriti, a da jillo yoko ke noxondi. A ga jillo yoko ke noxondi, a ga n xawa hinu benu kono jikili, a da ken ko jike, na jike wutu na lemine ke cucu hutu jike. A ga lemine ke cucu hutu jike, ken palla a ti, a ga kamana cucu biranbe, a ti gella ganani, Alla geda an taga, an tege ni gumbo ɲe. Ay, ay nani an tege moxo ni gumbo, n tege moxo ɲe. An nan toxo an gumbaxu ke di, gumbu lemmaxu ke di. An nan maxa yille. Xa gella ganani, kortindana bureya geda, korti bureye go deberi, na ɲilla na ɲa gumbo nga soro ɲaxun kane. Ken para nan giri bakkanu ngani an nan cage katti moxo fana kebe Alla geda an taga katti kenga. Ken na ɲa ti Alla idenga. A gari ken kono xube leminen cagi moxondi. Leminen ga sagi moxondi a do habe ncappi me. Après a xosanta ti i remme ke dangani. Ay go ke ti i ren go ke dangani. Tana finkoni dangani kebe ga ɲa a di ma xibarenga. Kebe ga ɲa a di ma xibarenga, lemine ke ra su moxon ko habe ke ra. Saga tugunne, saga xore ke gir golli bure be ɲangi ya quoi. Bon, nagana kere ɲaxare, a ga xusanta du toxo bange ke, na ho deberi, kebe ga yaxare ke yillana na ɲa sinenga quoi. A da ɲa sinenga, a ti ken cine hay maxa kundu. Ngirinten pay ken ɲangolli raɲe nga giri sine kiraga, lintenga ngiri ɲi ke xibar watadi, idan ke xusanta taxu ke ɲa. A gonti jinna ke ti, a tanda ke masalanŋe, keni kafiya, keni fi xote. Yo, an diga muminindi, lemine, yugon poren cika, a horen ntandi sikandi, ndi daga ndandangani ɲampa ken. Ya ke noxondi, kebe xa wullun pilli ga maxa, xa garaba su gilli. A xa da jaki, a xa tadanga. A ti xa xibarenga, i xawa, i xallen kono, i do ko wullu filli, gella, a gana kafi, a gana taxandi sikkandi, a gana taxandi sikkoy, a kede bane keni key, a toxo hilloy, a na bane xa dagandi xa dangani. A ta gana gemi, xay xo ke xallenga gemi a moxo be, i wa ken xa dagandi na xa dangani. A xa ti go ke dangani, a ta ɲaxanga ko wullu filliya. A ti kuni ŋaxinu ɲeyi. Kuni ŋaxinu ɲeyi. O soro sikkiyano faba maxa. A to haba ga fati. A da ujunu sikki gode. Ay, ujunu sikki min xalle. A da ken toxo. A da ujunu sikki min xalle toxo o dangani. Kanŋenga. Ken ni valeur xore ay. Har sasa valeur xore ani kenga sakketi a waxatinga. Idan a ga ra ujunu sikki min xalle toxo dangani. O ra taxandi hoho da ujine min xalle wutu. Idan, o ga ra ujine min xalle wutu, o ga ra ken wutu, o ton golli. Idan, i kunti, ay ti kunga daga na safari, i wa daga na jagundi falle, idan, i ke ti danga, i ke wa toxo, i debe ke di yere, i na bitigi go ŋuɲi. I na golle ken noxo mi haba geni golle ni moxo be nan kaso debe ke noxondi. Waxati no wa ɲaŋana safarinde, xa i ke wa taxuni debe ke noxondi hila, i na jagundi tiyere kati Alla ga moxo be debe. Bo gideni ku axini ku i ta dangani ti a yi to ku safarniya. Idan a di sere me, i kun cafari, I ga daga teranga, i da sine me ɲa. Sine dangiyen palle, i sage kati i debe ke. Idan i ga sage nangiri ti safariye ke, i ri kati axe ke banŋe ŋa, axe ke ke ŋiri ŋiri moxo kebe di a ma konta, a ma ɲaxali. A ti dangani meni xa sere, i do i xeno wuye ŋa, nanti vraiment, o ne, o nimisi. O nimisi, vraiment, an ga ti o n toxo yere, o ga n toxo yere, o na haɲi ke ŋali. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mara muslima o fere ndanna. Na ɲi lerni katta wa ina xanta ti silamaxun xantanne ŋa. O dugu ten palle no xaramoxonu mama. Aywa, i mara wase ŋa, Cheikh Muhammad. O ra i mara wase n terinka, o ra na hanun kitano wondi. An na ganno dambara dina xeere. Aywa, ken nangen palle. O xaramoxo Jabir a ga ɲangara xisa go wanto pa xa sogole nda kaba. Aywa, gelli fursa ngana kite o xaninten ni katta terinkande ŋa Alla gana xanu. Ken nangen palle maremu wujine wuro ado wuro bane xisa nkotte. Aywa, o kino gina warano xubey. Ministre ke, ke ŋeni tunxeni wo ke demandana ŋa. Soxo ngira wutu a gari na hera bure ke koy tunka ɲugo ŋa. Ma tunka ɲugo ɲimme xa ga tini i soxo xibare ke yi, an ga ɲini keni jambante ɲa yi. Aywa, nanti na hera kutune kammaxo. Ministre ke ti tana sere wara katte yi. Aywa, an hare ŋara yi, waxati be i perente ŋene a gana rita. Aywa, a na muru tonjolonu maxa na i go nkeri. I na tuma bakka a toraŋa. Idan an ken pilana ncame, sadaga ncamana. Bawri gajanganon pilli, kaga kutunten ga me kane, kagir meni gajan ladanga, an gar tunanti, an ta sono gajangen bane, gajangen ta sono halle, an fo kanya, an pila komi o maxa, komo son gongene o, o nati Soninkara. Aywa, Soninkara bane he. I na ti an pilana jutu gumburu te, na ube henta te. An gana kende berta na kilu ku na sampe. Comme ça, a kota kono an lawa nini. Yalla gana ɲa kota tana ke ngana ne ka ken kota an pila de ga jo na engagé. Aywa, an ga a kilu ɲagamina ma. Idan yu ka santati tana a hilana jo sado a kenga jono. Bora kenga na toxo i samana su, kenga ɲini moyen ta kita. Agar ken ko tunga ɲugon nanga tunga ɲugon tara tara tongun ko. Izan ar haren kay katti hinto ana kay. Ari, a gani ina ɲaxalen te ɲalli, parce que ame jangen da kay tunga ɲugo ɲani, a ken maxa xeeri tana ni i kane no man. Na ɲi xa jambanten da jambe nkuto a xanne maxa na tunka ɲugon paxle ɲaxami. Xa bambaranda ke ɲa koy ti kolonjugu yiri a be karare kono. Gede be noxon bononte ŋeni, gede buron colle a xo sena yime noxon ɲede. Mare mu ida hare ŋa kati i gonga. A ɲaxalinte ŋari a jikken coxonte Alla kamma. Ken dangen palle a xanante nanti me jange ŋi xilli. Mare me a geri kati tunka ɲugonga, tunka ɲugon ta dangani, est-ce que an na tungiran xiri kebe ba? A ti serenta hi moxonten to a xuntu Alla bane falle. لا يعلم الغيب إلا الله. Allahu ta'ala a bana na fi moxonte ntu. An din xiri ɲaxalinton xonori xante to an girin xiri kebe, ken to a xunna Alla maxa. Ken dangen palle, an ken girin xiri kebe, yo ken ŋa ni ŋa xa maxa. Xa Alla na a fi ke moxonten cutu. Donc, a ɲugon tara gana tindan xiri, a nan tindan keri. Hinto ana ke a kafi digame ke. Kafiyen patama. A ti tunka ɲugon nanga. A ti an tan nen kiranga mullan nin keri. Ni mene xa junubu deberi. Mene xa tuhuma nan cigi. Mangari ke digame kundu ko. Tunka ɲugon ti i da konin dangani. Nanti an ken espion ɲa yi. Ay jasus ɲa nan kenga. Sokkotinda na serebenu ga soron na gan collo ken ɲa nan kenga. Idan alliya nan tan nin keri xa Nke ndi famu an kane, nke har nan keri kita. An ga senne hinde tun kani wan xari tonjelunun ŋa. A ti xa giri xana ho buga sigenga. On tuma bakka a toranga. Tun kani won taranga, hinto ana ke taranga, ke ɲani jarandana ke. A taranga ni a ti maxa ken deberi. Nda muru an maxa an nin toxono ŋa ti Allah, Allah xana an toxono. An nin toxono ŋa ti Allah, Allah xana an toxono. Mexin keri, na ɲi ma fo deberi. Allah ga xarini a xono so mbagandi nan keri. A ra ken digame sagandi. Ko tangana ke do jinnan seytane ke xisanu nga dangi moxo be. Bawri xisanu kuroro me noxondi nanti keme do muɲana kundu. A sababu yugo hay ke kundu. Idan a ga sage digame ke me di nanta maxa ken ɲangiya. Allah garni a raga ti yango ke. A ti a dangani an ke ŋa ken kono nanti n ke na an toxono ŋani. Na ɲiga an na mulla an nin ke keriya. Izan ke ga garan cama. N ke hila ha hera kutunanga kita. Maxa digamin gobondi. Sikka sunte di an ke ŋa kalla. Igo na koyi an geri kebe ko. Nanti n ke di jambante ɲayi. Allah wetu n ke ti jambante. Allah wetu nanti n ke ti jambante. Yo xa an ci kan ti fo kan nin kerega. Gella gana ɲi, taganda na ke gana ɲi, kella, a ga kella kutu ke ŋa ɲana. Awa ɲana. Kan na toxoni, gella ŋa har golle ke deberi, an da deberi, tuhuma ɲa kamma na ɲi ma golle ke deberi, n ke juku yeti ke ŋa. N ke suru an da ŋa ni a ti Allah. An ɲaxali suru ke noxondi, an din tinton danduwa, na golle xone mode ɲaŋinda. Idan, kan ken na fosire ɲa tugana ti hobrenga. A ga murunton no maxa dina kedi, fosire, sere gana har hobre ɲaŋa ŋa, an na n katina tuga ti hosire ke a murunten na maxa, sakketi sere be gana hosire ɲaŋa ŋa. N ken na tan na ken tuga ti hobrenga, na ɲimma golle deberi. Yo xa hinu na Allah xalle ɲe. Idan, hinu na Allah xalle ɲe. Igo ɲimme gana tu keta nanti moyinte a sikkante ɲeni, a hanka kamma fo kini keriya. A ta dangani saragi kerini, ti a muru a maxa, i warni digamu yugonu konada. An ga ken noxondi, a xusaxu, a kini kewu. A ga tene tunka ɲimandanga, n toxono ŋa na su, a wuye ke noxondi, a wa sene ti ken digame. N toxono ŋa ni, Allah nan toxono. An ga na tanta soro min kalle ɲa halle na ɲimma xo deberi an ga nin keri, Allah xar nan keri. Ay an ga na tora ɲoni ŋa so, Allah xar nan muso ti ken toraye. Ken noxondi suge ke noxondi, a ri xannen ke tu suge ŋa. Ra sugu linge ko ken dingiray. Yo, sugu kebe ga koyindini, suroyen kamma ŋa na suroyen deberi. Suroye ke gan xawa tugana ti suroyen ŋa yi. Xa sere be ni gama a wure hamu, i ga tugana ti buroyen ŋa yi. Sugu ke na ke ɲa kamma. A na illa ko mi tunkani ŋa ndangani. N toxono ŋa ni Allah nan toxono. Kan ga min toxono ŋa, na ɲimma xo deberi. Allah a senga, Allah danga, Allah gar nan palaki. Mare muslima ko kore namma. Hille garuma hakimu ke a simmi noxondi. A ti foki i xana hera i go kutu ken palle kuha rini hiya kiniya nani i ma a golle deberi. A tara ngani a ti tunkanni go a ganta sorono n kal an nin keriya. I ga na muru nan maxa xandu ŋi ndangani. A ga na dinga ndan na soro ne sorin kamma. Tonjolinu gardinu. I ndaga din battenga. Nga sagni katin kanga. Ko min gerin koren to ben palle. Adin ta galle mu. Eywa, nga daga na wosi danga. Eywa, wosi ke noxondi, kebe gi ŋa na koni dan. Bo a di ŋa na kara, i ga n xawi mbulunu moxo be. Eywa, na ken ŋa sibe ga son kiniya. Iti problème ta ken di, ken na haqqe ɲa ya ra wa ken deberni. Xa sikka sunte di, lenki wa hera kutune. A ga daga, a ri konpen noxondi. Après, a da hiyogonu ko huma me, ay nana kun ntu, kun xani ho dan seren ti ay, an ga na lehina ho bure ɲa serenga, na ɲi a ma ɲa moxo yogodi. Aywa, a da kun deberi, Kitabu gumen ga ra ko moxo be. A da kun deberi, kun deberiyen palle. A ri kati tunka, a da i sage kati tunka ɲugo ŋa. A da kitabe ɲa ni, kitabe ma ɲa ni, a da sahandu na noxondi. Eywa, sahandu ku noxondi, a ga n xawa hibe tananu rono, xomi an kitte ŋa na meme, a ga ho toro na ŋa, a da kun logonu ro heke, na ŋa na ŋiri tanti logo kitabe ɲa ni, mais a ga di heranu ɲa ro a noxondi. A giri, to, a kini, a sigi tunka ɲugo n jumme naxa. Tunka ɲugo n ta dangani, a ti meni ga di ke kitabe. A ta dangani, a ti ho wa ke kitabe noxondi. I ga na ti na ko, i wa tampini na ɲi ma du, i ma keta a na hanci kono. A ti xa gundon xoni a na noxondi, gundu xoro ɲa ni. Idan ŋa murna maxa, an ga ni n keri biranbe, an ga ni n keri biranbe, an na a ŋuɲi, an na kitabe ke ŋuɲi, an ga na a deresi kandi, an ga na ken dangindi, deresi ko, an ga na ŋuɲi dere hanandi ken dangindi, an di dere hillandi dangindi, deresi kandi an di ken xa dangindi, ken palle, an na jate, non, a noni hana, a kacci hana, a yoxo ma watini limi hana, a satrul awwal. A ke ŋa na dangi, a limi hana ke, ke ŋa na dangi, limi hillandi dangi, sikandi dangi, ay sahandu ku ga me bana batalo kille ke be, bane hillo ma sikandi. A ta ŋa na kiɲa sikandi ke na xunŋa. Mais kitabe ke, an ga na ŋuɲini, an karati nogen banŋe, an na joppati ken noxo yi. Idan, i ga ti noni sikandi ke be, ken dingira ŋa. Dingira ga wano ŋa ni, a wa n tirindi, a wa sefenanda ŋa ni. Ay, xibare be ga no ŋa, a wa sefenanda, a wa ri nan jaabi, fofo su ko manten ŋa, an ga na tirindi, ken noxo. Idan an ga na kiɲa, an ga na kitabe ke ŋuɲi, na dere hana dangindi, dere hillanda na dangindi, dere sikanda na dangindi. Nogen kuta. Kacci sikandi, ay len kacci ku sikandi, len kacci hana ken dangi hillandi dangi sikandi. Ay nuku, ay me, sikandi ke ga joppene noxo be, a tan na sigino ŋa ni. Digame go sante ŋa no ŋa. A wa n tirindini, xo ma an ga na hoho tirindi, ken noxo wa, a wa n jaabi do ŋa kinna ŋa, an ga hoho tirindi, a jaabi do ŋa kinna ŋa, ken dingira. A ga ken digame ko, tunka ɲugo n kafi, ken xibare. Ken la na ɲaana kammo. Aywa. A ta dangani. An ga na, est-ce que n ga na ɲin ko la ke kutu? Mandi ga men bamu. A ta dangana tingir kebe kono, an ga na ken sigi ken dingira yi. An ga na sigi a he ken dingira ŋa, digame ke ga ro kebe, an ga na sigi len kacci sikandi ke kara ŋa. Na li sigi ɲimme ke kutunten ŋure. Mpure ke. Tirindi su ga li ŋa na tirindi, an ga jaabi don kitana. A tanti ke la wa ɲaana. A ti ken hi gore. Xa da ɲi tunka ɲugo. A ta dangani. A ti ke la na ɲaana kammo. Yo, a ti ŋere kona na moxo be, a ti kundu ɲa ni. A ti kitabe ke raga na hay. Kitabe ke hay, a raga. A raga en palle. Xa maxa ŋuɲi de. An ni n keri ya hila, n kallen palle, an ga na a raga horen ga sigi biranbe, an na kitabe ke ŋuɲi. An na kitabe ke ŋuɲi. A kitabe ke kini tunka ɲugo ŋa. Xa korti bure, bura xum maxa. Tunka moxo, ko mi hino, hino da ga na kona na ga na ŋa ma do mi kum moxo. Eywa, an tini an na hinu gonu, ya hay ɲamuru joye maxa hila. Parce que ke digame ga koni, sere be daga katana ku kundu deberi. Sere ga tino na ken kero na ya hay nguru hila. A ga kitabe ke kinai, xara mura maxa tan maxa ŋuɲi hila. A tunkan dugo, digam ku gira kafi, kitabe ke ga rage, a raga ti kitunŋa. An ŋuta an ga na yi kitabe ndere ŋuɲini. An ga banga, an doro meke, an doro muko, an ga arona nene ŋa na sehindi. Ka takuda ŋa ni dere kire ga ndella ga nona maxa, an pa jina dingira ke be direct, an ga non tana. Yo, a ri ni, a ken xadi i gollun ndeberi na a susa do kitabe ke ya. Tunka ni ko ngari kitabe laga biranbe. Ken ni ɲa, a ke i han ken, i han xa kamma ke nanti wa kerne. Ngari kitabe ke daga Musa xorti nanti wa kitabe ke ŋoni hila i na hay, hibe sahanten ga noxondi. Idan a ga kitabe ke daga, a kitu ku ga kitabe ke meme, a yille i doromu lono, i so, i ra, i so i nenen kamma na, i nene ke, xo na doromu ku seyindi ti nenen ŋa. Hatta ku dangani, i ga kitabe nderu ŋuɲini. Maremme, a ra ken deberi, a ri doromu li raxende, na seyindi, na kitabe ke dere ŋuɲi, a ri deni hana ŋuɲi, na hillandi ŋuɲi, na sikkandi ŋuɲi. Idan, gella kitte ke ga ro dene ke kamma. Ken laxanji batte be ke, kitte ke toxe ke be ga ro kitte ke, ken ga teti nene ke kita, a ra laxe ku kusu kontamini nda maxa, honne honne. Na ga kamana kitabe ke ŋuɲi dagana, a ga ŋuɲini dagana, a wa tallan xotono a maxa. Idan, a di ɲi i kiɲe sikkandi ŋa, a ma xo santeŋiri. A yille kontinene, ma ga daga na ma kati der tumbuna, a ma xo ŋiri. Ken palle a ti, a toxo, hintuwana ndanga. A ti an ken tinkidaŋani, honta sahande ŋa ke noxondi. Nke xa ma hoho ŋira noxondi, dere duro halle. A ta dangani, an ga ɲini, an ke ɲama korosi siriɲa. Nke ta dangani howa noxondi, howa noxondi. Izan i ya ken noxondi, ma toxe ŋa, a do, a ga kamana digame ke hutu hutu a do me naxa, ma toxe ŋa segene. Toxe ŋa sehe, tunka ɲume, tunka ɲugonta honte ŋa, i fote i noxondi, i senen kamma, a commencé, a wa jiberni. Toxo ke ga kammana jekete keta. A xusa xari, a tu keta hibe ga tari keta. A xari, a xari. A ti imme jamben xene imme. Imme jamben xene imme. A xusanta suge, suguta i go ko digame ke noxondi. Suguta ke be ga koyini. Hadamarenme an ga na ɲa wo ɲa. An ga na hotu wotu, sere wa hotu dinantaŋa. Sere ga na sure deberandaŋani. An nan tu nanti sere sere sugedi. Hasidi wa kamaŋa. Hadamarenme xa gedi xa. I do sere bure, i do digame ga kattaŋa nanti sere ɲanti. En tant que seranpi ɲa gani. Maxa giri tando a nanti kibe ga linŋa nanga degeri. Ike yare ŋuru. Skati ni mese ngarini. I go nciro i dangani. Nani bone moxo tana wa maxa. Xa daga ti dangani sure ke karani. Ama bone ke koyiya. I ga na ɲa kapalle may na golɲande maxu. A ra ɲi sere gabe ra ɲi na hanke tana da batenga. Hibe ga soron na hana. A do hibe ga soron torono. Saketi tuwana. Tuwana ndi doro ho ay. An xawa an dore. A ga ken noxondi. Ama har duguta i digamun noxonŋa. A yonken kusanta bo ken ya do sarallen do kirse karja kunu ndaraga. Idan, an ŋutu, a toxo, jinna ke do xaɲana ke a ɲi sefene ku xibaru kundu kamma. Ken palle xaɲana, nanti tangana. A ti a dangani jinna ke. A tan nanti junani tunka ɲugo ke hay. Parce que an ŋutu jinna ke ta danga tani toxono ŋa ni Alla na toxono. A gimi toxono ŋa Alla na ga heleki. Igo ŋa bara, hara hera kuti igo ŋa, jinna ŋa, ma jinna ŋa dusa gana boli ke noxondi, a ra boli ke wutu, na ra kentexi batte na tiya senni jindi. Ma jinna ke ti tani toxono ŋa ni. Itan a ti illa nan toxono ŋa kam moxo, bawrin tan ni toxono ŋa na mbaren toxono. Ntan ni ŋara, bawrin kiran bagandi jindi. An ɲi sino mene me ɲa an ga kaso ŋa. Alla din ke ɲa sababu ŋa nda bagandi. Xa n bara terinkene, an ti fo kan nin kere, an tan ni ŋara Alla maxa daga an kere an bara. Izan, Alla din xa ku hakkili na hera kitanga. Sasan ken na tin kera ŋara. A ko sa tagu tali, tali go ketiya. Ke ngene Yunani tunka ɲugo ke do hakimu de jara nana ke xibarenga. A tara ti jinnan ce kane keda. A ti Yunani tunka ɲugo ke. A ganna jarandana ke toxono ŋa, a ga ta dangani tani toxono ŋa na Alla na toxono ŋa ni. Gencinga, a ɲi i tunka ɲugo a xunda men bagande. A ti xa a bara, nanti fo kine yo, yugo ɲa keri garen kamma. Ube ina ho ɲa yugo ŋa garen kamma. Izan, a jambe li sage kata imme, ma ay me ga hele kini. An ken xa ganni, an ganni ke xa toxono ŋa. Gencinŋa sasa ɲini, an ta rono boli ke noxon di, an kesinte ɲi toxo. Yo xa, an ga bara, n ke hete, Alla di n deema, n da hakkile kita, bawon hadamarenme ɲaani ŋa, Alla da hadamarenme doro, ma hadamarenme me gana doro gondi. Idan, n xa ketina an nene, ma an ga dusa gana hoy ke noxondi. Idan, an ke n gara ke ho bure be, ke moxo bure be ko n ke jilla ŋa lanna ke ɲaani ŋa xadi. Ay, ken ta ɲaana. An ga serne hebe, tigo nda tunga ɲa, tunga ɲi bollaga, ay, Sahara zadu do duniya zadi ka kamana xisa ke ko, i kina ke karanga. Idan tunga ɲi bure ke, tigon commence aragana, tigon ga commence aragana, Sahara zadi ti duniya zadi danga. A ti o a lenki masalan ka walla kundo. Ko nen ta dangani. A ti kengeni duniya zadiya. A ti tata. Ko ni tata masalan mun ŋa. A ta dangani an da ko a mugu. Xa wururiye gelli ŋa na bire Alla ga na xanu. Tunga ɲugo ke ganin toxono ŋa. Idan min ga da masala mutana ko hibe ga lingano ke. Kende ɲi masala ŋo kuno gondi tunga ɲugo ŋa kamana daga mun kita masala kuno gondi. Parce que yaxare ke ga kamana nci masala ŋo kumnu benu ko, kusune hikmanta masala ŋo ɲayi. Kebe ga koyini sere ŋa ŋa na se kitabu kita. Se ŋa ɲaŋa na moxo moxo. Ɲaxaliye ga nan kitabu kita. Suno ga nan kitabu kita, an na tuta nanti, an na laxane ɲa noxondi, an na maxa xenperandanŋi na hinde bere xoman ke ɲeme ga mulla moxo be. A ɲa sara do lemme naxa, a ɲa gide do xone naxa, a ɲa yaxare di kina naxa, a ɲa golɲa lemmu do me naxa, a ɲa taxa lemmu do me naxa, a ɲa debun do me, debu ɲimmenu, deben noxondi debe dunkon do me naxa, a ɲa debe di i taxallen debe naxa. Izan, katta ku dangani xaraga hakkilo kitana. Izan, yaxare ke da xisanu ku kono do ku ayi, katta ku dangani hakkile taxa silla ga ɲana noxondi. Tunga ɲugo ke me xaraga simmene, a ga sagani halle. Aywa, tunga ɲugo ke a ɲaxalinte ɲani, xonxon ballame ya mulla an kuti, xa presente ɲani, ille nan kere wuro nallo, xisan na joppe xadi. Eywa, i da xisan cigindi no ŋani, i daga do i saqqen ŋa. Wa mara muslima o kore ndamma, na sikki yere honne, eywa, Alla ga na xanu. Eywa, o ma wa ilarni ta kutten ŋa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mara muslima o kore ndamma, na ilarni ta tahay na xan da hadi. Eywa. Kantannen palle. Ille nga kere, tunga ɲugo, a daga golliranga, kengeni me ɲiranna. Eywa, ken horotiya, gollen na ɲankaya, ille kandi, a ga masala ŋen commencé. Wuro ngaro, i da masala ŋen commencé hadi. Eywa, Sahara zadi do, a ti ko xoni keda duniya zadi, a ti koko, wuri wo gir masala ŋen ke wara no xude. Igo nga kara, bawri, tangana ke anda ke xibaren ko, injin na ke dangani nanti, a ken na mulla ini wara, nani ara jambe nci jahannama ga husa, Yunani tunga ɲugo ke do, into ana ke xibaren masala danga. Eywa, biran be a gara ko nanti masala ŋana, igo nkara, eywa, xonxon da ke wutu i soxo, bo ille ke ga kere, a har digani wutu no mani kita. A ti, mangana ke gere ken ko, jinna ke dangani. Jinna ko santa, a ti a dangani, ntan dangani, an gani, an ni ŋara, Alla nan toxo no ŋani. Kambara, ke ɲan ti ke gere an kita. A ti fa sasa, ho ma toxo kita, n xana n cedi, an geni, ji juppe ke di, n daga nan cedi, xo juppe ayi, n ta fen bene ke ŋa na ille, n kude n daga na ji ke xanne ŋa, katta bura ŋa na sere su ga na yere ni tangi, na ti dangani kama ti yere de, na bugu ti xibare ŋa na am gon kono comme ça, an mugu nan ti damba gandi, i tangi no ŋani ya. Bawri jala ɲa daga na juma ŋa, an ga buli ke de di, a do ken ga bakka. Kanin ke toxo yere, seren taxa ri ni tangi yere, hari ke me gan taxa na wata kalle mun ngin kalle. Na xibaren koni da, i xana ɲa xibare ke kiɲandi na nana. A tin targa nan ciri jindi, jinna ke fason ta xare. A xare a tada ngani, tinna ɲaga ta Allah maxa kende bere. Ibo, to mo ɲani an gar kubeni ko kundango do mena na. Kan ŋa muru na maxa. Doroye ke be Alla giri ɲaŋanda ŋa ni. Hadamaren ma hu doroye, an min toxo no ŋa ti ken da do Alla da. Mixi lagati, n giri gollu bure ke be xanu nanti ŋa ke ɲaana ŋa mixi lagati ken. Bawri, tonŋu ɲa ni, sere ga na ho sire ɲaŋa ŋa, an nan xawa tugana ti ho sire yi. Ka ho ma murunte ɲi ŋa ni, sere ga na ho bure ɲaŋa ŋa, an na tuga ti ho sire yi. Ka ta kuda ŋa ni, a na ri hakkile kita, ho bure ke ɲaŋen pallanke ŋa ri tuga ti ho sire ŋa, a ni kiren toxo da a me tana yi, ta tana, a me ganta na kitana. Kan ŋa muru na maxa. Ata kan ŋa muru na maxa, an na maxa ken debe de, an na duro xoto. Et puis, an na ɲa do hadamaren ma ko kinne doroyen sababu nangani. Bawri Alla de hadamaren me doro. Ken palla ta da ŋa ni, a ti an ni toxo no ŋa ni, bawri xisa yi go xawano ŋa ni, n xawa ke, n xibaaren ko nan na. A ti ken ni mini xisa yi. A ti, a ti ke ti masala ni waxati ya, bawri na bitini na ho kundu dura masala. An da sasa ni doro, n ti bisu de ke ni boli ke de. Mangani bagandi sella ŋa, na masalan di xibaare ke di. I gonti a yi fo kinna ke di jinde. Bawri n kiran kanjo kanjo no moxo masu amma dumi. Ha, an ti ya fo kanna gollu bure ɲaŋi ŋa. Na ɲi kan jama ho ho deberi, a ga ti to ho sire bani. A ti an na tuha. Nti na keri ji keri do ho so. An na tuha. Nti na keri ji keri ti ho so. Ni n ga ra soron cuwa xibaari tera. Idan, o kuna ɲa taxana ji ke dingira ŋere ma o waxati legere ŋa. Ken palle jinna ke tara ŋa tinda muram maxan ni magandi. On daga do sarago ni. Harama ay jikku sarago. Ko maxa digiri do gol jikku buru ku kalle. Bawri sarago ŋa, harama re ma ŋa ti ɲa hayre, jikku sarago ŋa ti ɲa hayre. A ti ŋa lay do mo tanda ŋa ni, nanti an ga ni mbagande. Nta ho ho deber nan dangani, kebe ga n torono. Nga ho deber ni, ay nga n to agundo no ho kamma, ho kebe, ti Alla ide nga, a wa ɲaana an ga karini, deber no nga an ga ntaga hari rini tangi men. Idan, tangana kebe Alla idu laga, a na bagandi. A ga sere yi, duntenga hun kamma, a da bagandi, a da a kunandindi, nan tan kunati Alla toxon ŋa. Idan, a ga ken deberi, i gonda bodi ke da xemuni, ti den bugu, a kohoma kohoma mi, ma ga ɲaana, tege foma. Maremu, aywa, na sikkere honne. Aywa, Allah gana kan min ga ɲa, inshallah. Maremu, assalamu alaikum, nama. Nani larmi katta kay kadi. Ona honne masala qisa yugo tende. Aywa, o ti tangana ndo jinna ke digame ke ga dangi do men ga a tana doro xotani bagandi. Idan, i da layidu ŋuta dangani nan kuna dangani. I gana bugu i wa ho kuyini. Ken po ti ken sababun ŋa Alla wa bannaxu kinneyi. Aywa, bannaxu kebe ga na hana siriŋani. Tangana nti a dangani a tana a mullani jamba. A tana mullani jamba a ginenene. Pour que i ni bagandi, i ga ni bagandi xadi, i na god, a na xusa gollu bure ɲaŋiya. A ti tangana ndanga i kuna dangani i nta jambana i ri lado xannen kine. Tonŋu ɲani i ke gara kebe de bera masuro. Yo xa i ni ga mameya. Ni sasa ya mura maxana ken deberi i geti kebe wa ken deberini. Amma giriti buttenŋa. Ay mo tu nanti suroye ke tugaden ni suroye. An ga suro, ho gana xanu nanti wa ɲambana su, jambe ke sagene katta ay me. Yo, n kuna langani, an ni magandi, jambe nta ɲana falle. A ti, a dangani, i ma saxa an digame ke. A tarangani tani bagandi, a maxa ɲa Umama do Atika xallenga. Ay, Umama keni kanga, sere be ga, komi ga koni do kebe battenga, sere be ga ho murunu. Ho murunu, bo Atika ke xalla gara kone kebe, kenni ho noni maɲe, ho kube noni ngebe ngeni, couleur nu ngebe ngeni. Anga ho murunu, kebe ga murundini, a murundi ho daga kenya ga couleur ngebe ɲe. A ti ken kani meniya. A ti lanta kono nin toxo bolu ke noxondi fo kandi bagandiya. Digamen po depe, a ra bagandi, a gara go bolu ke ŋuɲi, tidi ma ke bugu bolu ke noxondi. Ma tidi ke ga kapa kapa me, na ɲa, aywa, jinna ke ga ɲa gara duɲa forme kebe. Comme yanguti, jinna num penundi wa yille, ay, wa yille ne quoi. Aywa. A ga ɲa ken forme wa, ken ɲa moxo di ta, a xusa boli ke farti baka yigo ke kittendi. A gari boli ke hurti baka yigo ke kittendi, a xusa boli ke sedi jin noxondi. A gari boli ncedi jin noxondi, a toxo tangana, a butten kuti. A butten kuti. Bawri, a ɲi boli ke a noxondi. Idan, boli ke ga ŋuɲi, a ga bugu, a yille boli ke ragani ke, na farti baki kittendi, na sedi. A gari boli ke sedi, tangana ke a butten kuti. A toxo sarallene. Kitabu geme nga konu, kanne maxa, maga tanjini duwa, ay na mbusi duwa. A toxo tini gondanga, anda ke ɲinga, nke alli nda mbagandi, anda kero ke ko, anda kero ke ko, anti nangara, angana bugu anta ho ɲaninga, axa, ora layidu ɲa wutu me dangani, ora layidu ɲa wutu me dangani, nga giri xisa kebe kono ndangani, yalla ken xisa mara ɲimme nga ba, ngeti tunka ɲugo, Yunani tunka ɲugo ke do, finto ana ke jarandana ke xibare nga ɲa moxo be. A ga ɲa mulla ne gon jamba na ɲa ra suro ya ɲa da nga mangira ay mile garu li kara. Makke su kono ndangani, a ta ko danga nga hakle kitana, xa amma dunge, a ɲille diga mun gobo gobo ndi, nda mbagandi sasa gadi, anda gobo le ngana ken purti. Yo, ke ta matu nanti, an gana baxu serenga, nani a kama ma a golle deberanga, Alla na kamande mandana ɲe. A kamana na, Alla na kamande mandana ɲe. Alla ga da ko nanti Qur'ana noxo kedi, nanti Qur'ana layidu, xa da layidu nun timmandi. A ga da layidu be du be wutu, xa da layidu nu ku maxa faga. Bawri layidu ni terrendu hoɲay. Ala ka man ko ta Alla ban terindini. An ga da layidu nu ku be nu wutu, an ga da ku be nu maxa faga, manga ma ku be nu maxa faga, Alla ban terindini. A ta Alla ma ken digame ko Qur'ana noxondi. An ken xa, an da layidu ɲa wuti ndangani. An ɲille kunandi ndangani nanti an tin jambana. An da layidu ŋutina nanti an tin jambana. An na tu nanti kunju kuburu menu, Alla nta ke mulla. Alla soxunu serenga kumpi menu deberna bimana Alla nta ku mulla. Sere la ɲana nga golobure deberni, Alla rawandu gundini, xa an tanto xononga de. Xa an tanto xononga de. Diga muku wa gobo gobo, jinna ke, ita kumenti ta soyi. Jinna ke soyi. Ga soyi, a ta danga. A ti lidi batten. A kuta kane, a wara batten. Xa kenunte ɲeni, bawru wurura, wururanta ke maxa. A kenunte ngana batte ke, anta tuyi gara gana noxo be. Yo, bawra ken ke maxa ke, a harna gollu bure ɲa ɲa ɲa. Bari kilen taxundi, a raga da batte. I daga mi ga ɲi noxu kebe yi jin xanne ke mi ga latunu bakka kenga. A ga xuto. Mi ga latunu bakka kenga. Ay ken debe ji kebe ke ino ngon. A xo i bugu deben kampallunga kita. I bugu halle deben kampallunga. I ri gidi dingira yogoyi. Giden, gidi, xumi gidu naxati naxa. I ri bara yogoyi no ngani. Bara ke dala yogo ya no ŋa ni dala. Xomi jin coxonten ga no ŋa quoi. Ken ji xomi sonu kan xanno moxo no ŋa nta bana moxo be. Dala lemme yogo ya no ŋa ni. Aywa, dala ke ga no ŋa, i geri sigi no ŋa ni. Yugo ke da ɲi, ken ŋa ni tangana ke, bara ke xora ya xun kane, dala ke wa saxa no ŋa ni, a boyinte. A leseme, a ma dumina ke me ɲira bada, i kun xana debe ke noxon xare xa. I kun xa, parce que i ga giri kara be a ro yere naxa, a wucce ma har lato, terende kara, terende maxa quoi. Xa ke ma dumina ke me ɲiri. Bon, jinna ke ta danga, a ti a jalanu ku, an tangi yere quoi, tani jalan cedi yere. Ken ni ji ken xondi, a ya xen na ɲexen couleur mambani noy. Ɲexen nonu ngebe ŋeni. A ya xen na kuɲe. Ho xulle, a do ho dumbe, a do ho purimma, a yi nete ma couleur jaune, a do ho bulamma. Noni bulamma, a do noni purimma, ken ŋa ni netemma, a do ho dumbe, do xulle, o xulle. Comme o ga tini couleur blanc, a do couleur rouge, a do couleur jaune, a do couleur bleu, a ra kungeri. Ɲexe ke couleur nga kundunga quoi. A su ɲexe haram bere. A ga gella la na taga wado na kengeri. A tani jalanceri. Gari jalanceri. A do ɲoxo naxati sege. Ɲoxo couleur manu naxati, dinkanu naxati a do ken cege. A daga sege. A ti vraiment, a ti keni kafiya. Ɲexen do couleur, ku couleur menu, i ma dumina kengeri. Jinna ke ta danga. A ti ku ɲoxo kundu hake. A ga deben tunka ɲoxo. An daga, an ga na daga, an na daga katte, an do ɲoxo kuna daga bangenga. A ta Alla ga na xanu. Ɲexe ke, a ga na ɲexe ke ŋeri. Ɲexe ke walli ŋana danga. A wa ɲexe ke xobonanga. Idan ti ɲexe ke sababunga. Alla ga na xanu. An parni banna xun joppa kenye. Mais, an nan kilen toxo de. Kota sugedi, Alla wa tangini, mangana de tangi, an jalanu, an na tangi tabane, ay an ga na jalancedi tabane ta, an ga na hibe kita ta na toxo ken. Kota sugedi tabane. I gon te tiri muku. A ti ken palle, a ti a dangani, a ti i wa haqqu toxoye muruna maxa. Bawri ya mula na tirindi xibaru yogoy. A ti i ke, i hay waxati ke be di sasa. Komi i hay waxati ke be di sasa. I nta daga na suti do, i nta ti gan xawa na ti karabe. A ti bawri, i ro boli ke noxondi, mi sedi ji ke di, a do sasa naxa, a gemu 1300 sine, i ga boli ke noxondi, ji ke di. I ma ɲiɲi ke a xeŋere. A ga hiti tu waxati ke be i go ke gedi, a jalanga gemi a gedi bagandi. Idan, i nta xa tu i ga waxati be di, an ma ŋeri i ga bugu batte ke be di. I ga ti te a dangani ti, tunka ɲugo Sulemanu yampi maxa, i za nda dura saga kat Alle. Parce que ke ɲa simmana kunga xa tinoni. Ma i go ŋarini hatanpancen kene i ga da tu nanti ke ŋa xa ti he. A ti i nta ti gan xawa daga nan noxu be. Yo, i ga digame ke be kuna daga ni kiren toxo de kenga. Kota su, a ga na lehi tangini, a ra wa tangini, xa a ɲa tangi tabane ay kiyen noxonde. Ken palle a ti gondanga, a ti nda n xaliha Alla. Ay, nke warni daga, yo, nda n xaliha Alla. Eywa, batte ke di, a siginte ke, a xusanta i tanu ku ɲaana, comme na ɲiɲe ke, ni ta ke na ɲiɲen ke tu quoi. A giri ke ɲa, a ta ɲaŋi dangana an tini xo ɲiɲen paxara to ɲa, ho ke xusa sanku. A xusa sanku, an tini ɲiɲe ke boxe baka me ma xo ya da, a ke ɲa xo ku kane. I ko ke xusa jinna ke sankiya quoi. A daga. A ga daga, tangana ke, aywa, a di i ɲoxo ku wutu, a di i jalanu, ni jalanu ko humami, a kafinte ŋeni, a kafini xibare ke, i be ga dangi, i do jinna ke naxa, a do ɲoxo ko xibare. Izan, a ra gubo go ŋutu xo ma gana i daga na tangira ŋa ro yo ko binu ga daga na gi ɲoxo lene di. A ra gubo ma go wutu, na jilla noxondi. Après na ɲaxa ku naxa tiro ji ken poye noxondi, ken ɲo ke noxondi. A da ɲoxo ku naxatu wutu, ni ro gubo ke noxon di. Après, a da ri in gollan kamma, aywa, a da kille laga. A xortinte, in kiɲe deben ŋa. A ken maxa kiɲi kanga mene. A tolongo tunka ɲugon banŋe ɲa. A tolongo tunka ɲugon banŋe ŋa. A kiɲe laxe ŋa a da muru soro maxa nanti hajunna tunka ɲugo ɲa. I ti meni ni a ti tiye xeeri ɲa ni, xa i na mulla i na tunka ɲugo ɲimme a ŋeri. Aywa, Harun daga ko tunka ɲugo nanga nanti sere wa sella ŋa, a ga mulla i na ŋeri, a ti hajunna i ɲimme a yi xeeri ɲa ni. Tunka ɲugon ti na kille ŋara kane. A ga ro biranbe, a ti tunka ɲugon nanga, a ti ke ni tangana ɲa yi. I da huwa kita, i tange ke noxon di. Sere da nta xawa, i haqillan di, jina nta tunka ɲugo ke, ke ɲa ni i da ga tolongi gari kattanga. A ti ken ni meni ya, a xusa ɲoxo ku ta ya be koye. I ga ra ŋeri, i kafi buru. I kafi ɲexe ke xibaare ŋa, ɲexe couleur kundu. Couleur xulle, none be nonen, ɲege be nonen xulle ŋeni. A do ho dumbe, a do ho purimma, a do ho bulamma. A ke ni kafi xoore. Bawri, tunka ɲugu wi mumandi, a ma ŋere, sere be no ga kaga karan xayi wi mumandi, ma dom na ke ŋeri. Aywa, a ti gondanga, a ti gondan no wari. Ken ni tumbare go wa tunka ɲugo ke maxa. Tunka ɲugo ke, Rome, noxu be sasa i ga ti no nangan Italie, ken ŋa ni Rome. Izan tunka ɲugo yogo ɲi no ŋa, ken ɲa ɲi a ga ra yaxare, ken tumbare yaxare kini tangano ku deben tunka ɲugo ŋa. Komi tunka ɲugo ŋeni ya, ya gollu deberini do me ŋa ni. Izan, a ɲa ga ra ken tumbare yaxare kini, ken tunka ɲugo ke, ken ŋa ni Rome tunka ɲugo ŋa. A no ŋa ni sasa Italia. Ku ɲa nda tumbare ke kini, ke tunka ɲugo bane. A kinne, awa sino siki baka, a do golle ke ɲangen naxa. Yo xa, tumbare ke ri, a ma doma a walla golluwa xo sore xibaru ku dimenu. A ma doma a walla kunŋa. Izan a xosanta ti ministre ndangani, nanti an daga a moxon ko tumbare ke da. Aywa, ɲoxo yogo no maxa, sere ga ra kini tunka ɲugo ŋa, katta kuda ŋa ni a na kemme deberi. A na debera da, yo, kuma sorondi tahanan xane xa, parce que ken tumbare xa, tumbare gemonte a ɲi, masha Allah. Ministre ke ga daga ga ra moxon kona da, a ti problème nte di. Ken palle, i daga i ra ɲexe ke kini, a ri ɲexe ke yanqi, na noxon kara, na a hete ke na korosi, ay kege manu benu genu na kumbugeyi, na a yanqi na xurandi siri. A yanqen palle na xurandi, a da ginen jogi, ginen ga jogi, a da ɲexe ke ro ginen noxondi. Ken ni a ti ministre ke dangani, tan daga kalsimu ŋore ranga, aywa, komo naxati men xalle kanŋe. Komo naxati men xalle kanŋe. Tana ken kini tangana ke. I ga ga i do ken lira kini tangana ŋa, tangana ɲaxali ɲaxali ye fatama. A ɲaxali ɲaxali ye fatama, a tolongo i kambanŋe ŋa. Sara ga kiɲeni i kambanŋe ŋa, a buguti saxa ŋa, nan peto hete i meda, ni yaqen peto hata, ni remmun peto hata. I hajungan xawa kene hohoy, a da ken xobo, bawri a ken ɲi honta maxa, xa haxa ɲa bannanga do ɲaxe ke sababunga. A di heto hata, a tolongi kanga, a ɲaxalinte. Idan, a ti ken ɲa tangana ke ken xibaren ŋa. Tumbare ke, a ga ra ɲaxe ke moxon cirondi, a da ɲaxen kara bane lo ɲaɲe hon kamma, a da ɲaxe ke ro ɲaɲe hon kamma, pour que na a deberi. Kara bane muyi, a ga tini, a da kara bane ke ga muyi, a da kara, a da a yilla, a da giribe ŋutu, na yilla giribe ke ŋeni, xomo ga tini, o ra tini kudu, Aywa, a do ken me tana, a ra giribe ŋutu na ɲaxe ke yilla kara banen kamma. A ga na yilla, a ga soron konpe ke noxondi, a tanga senne himbe, soron konpe ke xusanta henti. Soron konpe nga henti, sara mambugu soron konpe ke hentiyen noxondi, kere ke noxondi. Sara mambugu, a ɲa xo xo leminamma, xo yaxannamma, a dangani. Idan, a gemuntenni, gemme sire, a maxa ɲetuntenni, iramu benu geyi, a do dorommanu do cenunu benu ga xannenga, a sehi kuncu kamma. Gumalemme yogo a maxa, a xusa gumalemme ke ɲa, na ɲexe ɲaɲante ke, na a tigi ɲexe ɲaɲante ke. A ra ɲexe ɲaɲante ke xiri, nanti ɲexe ɲexe. Yalla, layidu xase kebe godo menaxa. Layidu xase kebe gano ngani, est-ce que a wa maxa ba? Layidu ke a hinna maxa ba? A ga da ken ko, tumbare ke geri ken ŋiri, mugun kutu maxa, a ken xusa xiti. Mugun kutu maxa, a xusa xiti. Ken palle, a sede duwa. Ɲaxare ke, a sede duwa. Parce que xiti do jeni xiti ku wucce ma lato quoi. C'est vrai, a da connaissance perdu quoi. Parce que a ma dum na keme ŋiri. Aywa, lemini yaxanne ke yilli sagene xibare ke de xada, a ga ɲexe ke, a ga sehene ɲexe ke da. Ken palle a geri ken ko, ɲexe ke ga barama ke noxondi, poli ke noxondi, ɲani ho ke noxondi. Ti ɲexendi menŋutu, a ti yobo, a ta su komanten ŋa ka ke de. Gella ŋa na sage, o na sage. Gella ŋa na maxa fogundi xa, o na maxa fogundi. Izan, digamu dangi do menaxa, a ra digamu kuko. Izan, tellement que hinke geri, lemine ke tumbare ke ju, ku xibaru menu, a ke ŋa tini na hakile kita biranbe, ken ni ɲaxen xeyti, ɲaxen cu xeyti na nduguta. Ken palle, ke bige ɲaga bugu tege ke di, a yi lorono tege ndi, tege ncagi moxondi. Tege ncagi moxondi. Ken palle ministre li katte, a tara a ti xibaru na kam moxo. Ɲaxe ma moyi har saba. Yaxaren kusantawu, tumbara ke wu. A ga wu, ministre ke da tu, nanti ɲaxen bona maxa. Ken palle, a ra haren kay kati a toxo tangana ŋa. Nanta ro ɲaxa kebe mene ŋeri kati tunka ɲugo ŋa. Talli to hotana yari. Talli ta me tana. Gelli a raga hokitana. Kelli ŋi tangana nda. A daga xadi a ro ɲogo na xatiri xadi. Ta hanan kallemme. A ra kini ministre ke. Ministre ke kusanta, a kini yaxare ke, yaxare ke na soro karama, i da na ɲi tunka ɲugo kenta xalay. Aywa, a da ɲa ke ŋali hala me di xadi, na yankina a gemundi, i ga ken noxondi, liminan bane ke bi ga bugu ta hana ŋa a yille bakka xadi. Hi kebe ga danga ro lemine a ro yaxare ke naxa, parce que ke ɲa yaxare ke bane ya jondi. Sasa ministre ke me a sikki a yaxe ŋa xibare ŋa. Tege ke henti a bugu na ɲaxe ke su, guma ke tigi ɲaxe ke na digamu ku ko, ɲaxe ke ga digamu ke bi kono a xadi ken ko. Ken palle a da a sagero no tege noxondi. A ti ke xibare kundu, keni xibare, keni hilla samante. Xibare go wa ɲini ɲaxe ke xibarendi. Ke ɲaxe kundu xibare go ɲugo wa ɲini ke xibarendi. Ken palle a ri kati tunka ɲugo ŋa, a da tirindi, a da hi ke moxon kona da. A ɲage tina moxon de ya, mais a ti a ra nta toxo kundi na moxon explique a da. I bugu kati tunka ɲugo ŋa, i ra moxon kona tunka ɲugo nda. A tunka ɲugo nti kella na ɲana kam moxo. Ɲaxe ŋa sore hona bugu tege noxondi, a na sehe, ɲaxe xana sehe. Kella na ɲana kam moxo. Ni ke me yaxe ŋa na ŋiri. Yo tina hare ŋa na tangana ŋa xadi. A do ɲaxe kelle xadi, ɲaxe ke me tanalli. A do ɲaxe ke me tanari xadi. Yille xalisin kinne xadi, kuma noxati dinare. A ken ke ɲa hogumi ŋa mene. Ken na ŋen palle, a tina deberi ke me jondi. Tunka ɲugo. Idan tumbaren da a deberi. Karabane ŋa moyi, karabane ŋa timi moyi xadi. An ga senne himbe tegen penti. Tegen penti, yugo yugo bugu. Kitabu gume ŋa ra ko moxo be. Kome ɲani. A kome maɲani, hatanbinnen xa ni, yonki sahante ya ni, a tangana ŋiri, an tini xo saren gumbu dinganu ku, kun xote ŋeni moxo be, a xa xoten na kunnu ɲi. A tangana ŋiri, i ga Adi ganko xibaren kono moxo be, xomi Adi ganko xibarun kono moxo be, ku ŋeni Solihu soro kuwa. A toxo, Hudu soro kuwa. Nabilla Hudu soro ku. Xomi xibarun ga konni moxo be, nanti i gillun dinga ŋeni moxo be. Sere be ga na ɲa an ga na ken xisa mugu, an ga na yigo ke ŋiri ta, an kilen ŋa daga na ku kattu kun coroyi. Bawri tellement que yigo ke yonki sahante ɲana dinkan gillen ŋeni. Bon. A ga guma xaye go ga a ga maxa. A ga di na li na ke ɲa ncoti ɲaxa ke. A ga ra soti ɲaxo ke. A ga ra digan pana ke be ga dangi yaxare ke xallen do ɲaxa ke naxa. A ga ra na ken digame me ko. A ga ra na li ken digame me ko. A ga ra ken digame me ko. Après, a yille ro no tege noxondi i battende. A ga ro tege noxondi i battende. Tunka ɲugo a kawa xibare ke. Nanti a toxo, hinduwana.